Osagie mama. Iwinna Osa nọ. A gha rre gha ma yẹn esi. Odẹ ne Osagie mama. Iwinna Osa nọ. A gha rre gha ma yẹn esi. Osa, I gẹrẹ ẹre na. Vbọzẹ ma miẹn ọmọ mwẹ, a te ghe guẹ. Ẹ te guẹ. Ẹ te ghe guẹ mẹ. Ọ ma ghi mwẹ. Te wa tama mẹ. Ẹ te ma ghi mwẹ. Sokpan, I ma ho ne visa ni gbe ọgọ rre. Ọ na si ẹre na koko kigho, kikọbọ kikun ivbi miẹn ẹre na. Ba ẹgbọ ọkhan, ẹ i ya miẹn. Ọ ma gbe ota, ko ya vbe vberriọ. Wa ya wa. Ọ ma gbe mẹ te iran gbe ẹre kẹ. Ah, a wa o. Ikue, wẹ ya zẹ wẹ. Na wẹ na otọ wẹ ri da gẹ. Lu ri da gẹ ma ẹko, ẹko lọghọ, wa kẹ kamera wo do. Ni ga ẹgu wẹ nọ vbe bi mẹ, ya rre bi ẹgu mẹ wẹ. Why? Ẹrẹ bi ẹre. Seven. Wait. Osa. Wẹ ne ọ zẹ mwẹ guẹ kẹ. Ọ zẹ. Wẹ ne. A Osanobua ru wẹ sẹ nẹ, ma do a ye vbe table. Imẹ na zẹdẹ wẹ ẹghẹ wo otọ. A ọkpa rrọọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta tie mwẹ, ọ wa yọn unu wẹ so. Da nọkpa ni khian da, ne ọ khian ye imẹ miẹn amẹ sẹ ya fẹfẹ ne uwẹ ru ne imẹ. Jimmy. Bẹrẹ ọ. Ikpia eso, ẹyẹn ẹmwẹ iran khin, iran gha lẹ gbogbo ọmwa nọ, iran rre usun iran si wọn vbe. Ẹhẹn, iran gele uzo wa na van. Te mu egbe ẹre guẹ, sokpan eto ne soja, ẹ ma gu mwẹ la owa. Ẹzẹ ye iran re, gbọbọ lọghe iran. Ẹ i ghe iran wa ghe mwẹ. Iran khama wọn ne iran lele. Nene bẹdi wa wẹ, a wu khian. Oluwa. Oi. Oi. Wa vbe khian ọdọ gha vbe ọtẹn na ni yo. Ye, gie wa zẹ odẹ obọ. Ọsẹkẹsẹkẹ gha nọ, evọ kẹ mwẹ yi. Sunu yi. Iye, ivbi ẹre wa tusẹ ne ọ sẹ ọmwa gbe vbe agbọn, iran do ya tama gie. Ma miẹn ghi sẹ ọghe Osakue. Osakue wẹ irẹn dẹ mwẹ ye ye. Ẹ i na kpa, ẹ i na rrie ọghe ọtẹn na ghe Imafidon. I sẹ Imafidon, Imafidon wẹ, A deghẹ ne dia, ẹ i rre nian, iran te wa ru iyobọ mẹ. Sẹ hia, sẹ hia ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe ọ ye, I sẹ ọghe imina. Ebe ẹvbo vbe ladian nẹ, ẹ na ye ebo wẹ a de do a mu ye obọ 80,000 naira rhie mẹ, rhunmwuda iye vbe gualọ, iye vbe gualọ khian odọ. 80,000. Vbe ya gu ẹdẹ yọ mọ? Ne I mu 80,000 naira nuẹn, u ya rrie ẹvbo. Dare. I ya ye uwẹ vbe rẹn wẹ mẹ mwẹ emwi ikpia ni sẹ eha vbe owa mwẹ na. Uwu eva eha. Ne I ye vbe uwẹ, ne ọ vbe sẹ uwẹ rre uwẹ. Mẹ mwẹ 80,000, I mu ne iran mu rrie ẹvbo. A, u do gie mwẹ ogiagbọn ne Osa. Ẹ, baba, I ma kha vberriọ. Baba, la wẹ rhie ya kha la o. La o. U do kẹ o. De uhunmwu ọva u rherhe ya gba ọghe egbe uẹ. Baba, ọ ma, ọ wọ tẹ ẹmwẹ na, erriọ ye vbe itẹn mwẹ dẹ. 80,000. Hello, baba. 80,000. Wẹ a miẹn 80,000 na rhan unu ẹ a gue. Ọni imina. Imina wa ta vberriọ ma wẹ. Ẹghẹ ne erha uwẹ ya rre agbọn, erha ọ gba oghi iran hia ni fẹfẹfẹ. Imina. Ọ ma, ghẹ ovbi mwẹ, Osanobua ọkpa, ẹ ra sẹ erhan ne ọmwa ne ẹmwẹ ọghanmwa. Wẹ ye ẹvbo ebo na. Iye mẹ te a wẹ, erha imẹ ma dẹ ru iyobọ rre etiọnrẹn rhọkpa rhọkpa. Erha wa ru iyobọ ne iran hia, wa ru iyobọ ne iran. Ẹ vbe mwẹ, miẹn. Ye. Ne I vbe miẹn mọmọ rre na hin. Wẹse ye. Kọ ye wẹse. Ini igho nọ ye? Tobọ wẹ ka, ọ wẹ kpisi isẹn, iran ọgban, ẹ rre evba. Iye. Wẹse. Wẹse iye. Ọni sẹ mwẹ. Wẹ gha ye ẹvbo ebo na ban. Driver o. Ọ wa rre car park odọ. Ẹ wẹ rrie school? Ọdọ ma sẹ, ọ i sẹ kilo deke. Yes, you know. Ẹ da dẹghe ye rọ. Ọ sẹ next month. In that case, wa do aro wa nọ rọkọrọ, u ya miẹn, u ya pay ye the bank na account ni si ye. Ma ye the account number that. Ọ gha rre five. Okay. Ya o ya gualọ. Go and look for it now. Okay. Then ti driver mẹ. Ọmọ baba, wa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ. Ọ wẹ ne okpia. Baba, wa tọ kpẹ. Okpia kpẹ. U gha tọ kpẹ, baba, I gha lobọ ruẹ ma. Ẹ, u fe mwẹ na ne ọ wa sẹ mwẹ egbe, baba, ọ gha legbe wẹ sẹ mwẹ egbe, baba. I gha legbe ruẹ fe, I gha lobọ ruẹ ma, baba. Ẹ, baba. Ẹdo wa ye wu nẹ mwẹ. Yes. Ya kpe imoto ni do mu iran rrie. Imoto. Baba, kpẹ. Ọ kpẹ ne I ghi ma mọ ni sin. Ọni emwi okaro ne I ka wa ru vbe rre ne owiẹ. Ọ kpẹ nẹ, baba, I ma mwẹ nẹ. I ma mwẹ nẹ, baba. Ọ wẹ ne okpia kpẹ. Mẹ ne baba mu ẹ, ọ wẹ ne ovẹn wa gbe. Wa tọ kpẹ, baba, sokpan. Baba, ivbi ya gha ghi rre ẹkpo yeye, ẹkpo ya wa ka. Baba la wowo. Wa vbe yọ ni kha na. Baba, Ẹdo i zẹ ma wẹ. Ẹdo ni ọ wa evun, baba, baba la ọre biko. Baba, ne u la ọ. Baba la ọ, dọmọ wa tọ kpẹ. Ẹ vbe li wa rre emwa na. Avbe emọ ni ya fẹfẹfẹ. Wa gbe, wa gbe. Wẹ sẹ baba. Baba, ẹkpo mwẹ ya wa ka igho ne u la ọ ne u rhie. Igho kherhe mẹ vbe igho uki nọ dee. Uki gha gba, u wu wiẹ ẹre yin vbọ. Ivbi mwẹ ya wa sẹ oyọmọ rre baba ne u la ọ. U gele wa wan wẹ ra. Dọmọ wa. U gha ru, u wẹ egbe a dee ne u do nọ. Ẹ ma ta baba. Ya mu moto ro bia ni. Baba, gẹgẹ baba. Ọ wẹ ne I gha lobọ wẹ ma. I gha legbe wẹ ma, baba, ẹ o, ne ọ vbe sẹ wẹ gbe, ne ọ vbe, ẹ mọto kha, baba. Atọkpẹ. Osa. Ah, tama mwẹ emwi ọkpa. A miẹn agbọn na de na legbe uẹ suẹn na. Te unu wa ye? Ọ wa bun. Mẹ sẹ ghi mẹ na rẹn na wẹẹ, ọmọ ne mwẹ rra vbe agbọn na, emwi lọghọ ẹgbe. Vbọ ghi sunu na? Vbene I tie erha mwẹ ya ru mwẹ. Ọnii wẹ wa mu o. Ọ ma vbe wẹ ologbo na mẹ egbe. Odi wegbe. Ọ ya ghi ma vbe kẹkan. Osanobua. Ne I ye ọmọ ghẹ viẹ wu. A na wẹ ne ọ zin ebe a biẹ ọvbehe. Uki ọkpa ẹka i kẹre visa mwẹ gbe. Uki ọkpa. Musa, ẹvbo ebo ni, wa zẹ. Vbe a keghi na miẹn igho? Wa zẹ egbe. Ọ ke sẹ uki ọkpa. Ba mwẹ ghe school fees na. Ẹre mwẹ ghe so account. Gualọ so rhie ẹbẹ ye fake so, ọmwa na gba. No worry. School fees. Wa sẹtin wẹ na hia mẹ vbene u tae na. Ẹdagbọn mwẹ ya fẹ khian ya ga o. Sokpan ne uwẹ a rọnrọn. E ya gba. Ma vbe zẹ wẹ. Ẹmwẹ mwẹ nọ a, I yo khian gbe oghian ọmọ, ẹmwẹ mwẹ. Baba, ghẹ vbọ khin? Ẹmwẹ uwa eva, ẹ i wa mu ru. Orhiọn imẹ khian nọ, iran na miẹn wẹẹ ọmọ okpia eva ni mwẹ, ọ ma mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa. School wẹ ne uwa yo, wa ru uwa yo, te uwa rrie ẹvbo ebo. Wa na mianmian wẹ wa na tie ebe ẹse vbene ọ khẹke. With my position in the society, you will get a good job. Ẹfe, te a vbe wa ne imẹ na rre agbọn na, ne uwa vbe governor esi a mẹ. A wa Ẹfe. Ya ghe ọtuẹn ne kherhe, ne I wẹ ọ rhie ẹghẹ ne ima ban. Ye ne ọ siẹ, I na wẹ ọ rhie ẹghẹ ne ima. I ma ho ne I si ẹre gha ta vbe na wa. Emwi ne ọ ya vbe ru ẹmwẹ ọvbokhan ni sa yọ, ọre school ne ọ mu aro yi ne ọ yo. Okay, uwa rrie ẹvbo ebo. Fine. De emwi ne uwa ya ru, uwa sẹ ẹvbo ebo? De ebe ọkpa ne uwa tie, ne uwa da yi mwẹ obọ, ne uwa ya gualọ emwi ne uwa sẹ odọ? Ẹfe nọ ruẹ. Baba, Ghi ya ye gu wọ ghi biẹ mwẹ. Ghe mwẹ, ghe fe mwẹ. Okiekie. Yes, ma'am. Ọ ma gue vbe vẹvẹ nuẹn wẹ, ghi mẹ sẹ primary 6 nẹ, ghi ke do emwi na tie A, B, C, D to Z. Gha ye ghi owa na. I họn ẹn. Ma họn ẹn. Nini nọ wẹ, ma mu ebe. Wẹ ebo na. Mu. Nu si yo yọ. Yes, iyobọ erha ọna vbe zẹ yọ. Ẹko rhie imẹ wa te Emaiduẹ ma mẹ. Emaiduẹ ẹvbo wa ta ma mẹ. Vbene I na emwi ne uwa rre na, good. I rhie uki eha ne uwa, ne uwa eva ya ta ru iwinna ne uwa khian ru ẹvbo, ne I miẹn ekẹn na ya gbẹn agreement ne uwa. Vbe Nigeria o. Ogo sa gie sẹ te ya wẹ makaliki. Ege nọ yo fi wo. U ke a nu wẹ ye yọ ni te sẹ. Ege vbe ọ ghi mẹ. Ege mẹ rre wẹ bona zẹ. Mẹ wẹ makaliki. Will you shut up and get out here? You see, look at you. Ade gha wẹ mu na. Ọ, ukọ gha vbe bu. Ade, ẹvbo ebo mẹ rrie, ẹvbo ebo rrie. Ẹfe, uwẹ a ma nọ na fo. Ija, ọ, gha vbe wọ gọkpa. Mo wẹ nu na. Wa tutu nẹ, kevbe ya, wẹ gbe mu wẹ. Iye wẹ wa ta, wa si gba nọ, lele wẹ wa ta. Ah, sa. Ole bread. Ole bread. Sakai. Sakai no. Ole bread. Sakai. Sakai no. Igba guma, keke, bread is same. Mẹ ke kpẹlẹ. Paaki mẹ na ke miẹn. Oh, pa. Wẹ mọtọ ro lele. Bad bread, bad bread. Tre ni. Mu yi o. Wa fe ọ ni. O mẹ zobọ nẹ. O, izo. Mẹ ke vbe fo nẹ. Izo, zo, zo, bọ, nẹ. Ota. Dagbe. Brother, ẹ do wa, ẹ do wa. Wa re didi a. Eh? Do, wa, do, do. Kwe, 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 kwe. Ya, sa, yi, de, kwe, kwe, kwe. Wasi, wala, ya, no worry. Just do what I want now. I'm, wa la company, mo wa, mo, do wa, ye wa. Do wa, ye. Ata ogie pupu, pupu. Wẹ nẹ. Ọ, do wa ye. Gbẹdẹ, do wa ye, do wa ye, do wa ye. Do wa ye. Do wa ye. Bro, for now. Osagie. Ifiọkpa la dẹ. Ifiọkpa la dẹ. Ifiọkpa la dẹ. Ọre otete gate. Ya rhie, ya rhie. Rhie mẹ. Ghẹ vbe otete gate ma rhie mẹ. Ọ diọkhọ. Ole bread. U miẹn? A ga wẹ, a ta mẹ do, mẹ do kpa ye gọ tere, ọ tere, I do to nẹ wẹ. Ọgbẹ ma gi mi, ọ na gi mẹ. Ọ na miẹn bata. Gi mẹ bata. Do wa ye. Wa kede. Wọ kha. Good morning. Do. O titi, o titi, mẹ vbe te ya nọ. A rẹn gọgọ gele bread yo. Ọnii ne ọ khin bread ni, ọ miẹn igho rhie nẹ. Ẹ i ghe baba ru lo nẹ nian. Ọ ma kan rhọkpa. E choice mwẹ nọ. Emwi ne I khọn nọ khin. Ọ khọn ne ọ gha nu san, e choice mwẹ nọ. Dọmọ igho ne u rhie mẹ. Ọ i mu, ta wọn ni wẹ, wa ra wọn, ta wọn ni wẹ. Gbe tie ẹbọ mẹ vberriọ. I tie nuẹn, ekete baba. Ekete baba. Wẹ i wọn ni wẹ, wa, i wa, wa. Ya fi wẹ. Wa fẹ àwọn mata wọn wa. Eba ti o ba si, ẹ gbogbo mu. Nosakhae. Nosakhae nọ. Nosakhae. Nosakhae nọ. Odẹ ne Osagie ma mwa. Iwinna Osa nọ. A gha rre gha ma yẹn zi. Vbe ẹmwẹ ne I tama ruẹn ovbi mwẹ, Nosakhae, ẹgun mwẹ họn, wẹ dọkpa, uwẹ vbe ẹdẹ wa ye uwa gui, uhọn nian, la wo wo, ẹgun mwẹ họn, lahọ, Osa ne ọ suẹ yo ne ọ suẹ rre. Emwi ne u gualọ rrie odọ, e ya suẹ obọ ne ọ ma. Iye, vbe ẹghẹ gha vbe sunu, da ayọn ọkpa ne imẹ khian da, ne ọ khian yi ima vbe ẹdẹ wa ye gui, ra vbe ọ khian ru mwẹ re, iye, vbene uwa miẹn na, iye mwẹ ẹ i wa nọ. Irẹn ghe obọ gbudia ru mwẹ uwẹ mwẹ, irẹn. Satan mwẹ. Sir. Avbe ukpọn nii nọ kẹ oghọ ẹre ne u viọ, ne u wẹ viọ yi. Mọ. La, tama ẹn, tama Osatoranmwẹ. Ni ẹ wa ma da ye to nọ rọ. Eh? Mẹ ma rẹn Osatoranmwẹ ghi ye owa, Osatoranmwẹ a gbe mwẹ. Eh? Uwẹ khian wa kpa na nia, orhiọn mwẹ sotọ. Ẹgbẹ ye. Osatoranmwẹ. Ẹ wẹ ye owa. Iye, ọ fi vberriọ. Osatoranmwẹ. Gu mwẹ khama wẹ. I ma ho ne I họn wẹ dọkpa, I ghe gu ẹguọn ya fi ukọ yi ba ẹre, kodo a fi unu kpẹgiẹ. Osatoranmwẹ, I gha họn. Wẹ ọkpa I kẹ ye owa na, u wẹ ọmọmọ Osatoranmwẹ. Ẹyọn, sokpan ọkpa nọ, wẹ vbe ru unu gu iye guan, ọ ghẹ tua gbe, ọ ta lọ gbe. Duhọn. Ha! Duhọn nian. Sẹ ye, ọ fi wẹ ye. Ya kpa. Tọ. obọ iran ru emwi ne imẹ ru na ne imẹ khian ru ba na. Wa lahọ. Wa gbe mwẹ, wa ye mwẹ ma ye gie. Ọ kẹkẹ rọ fẹloga. Gbegbe, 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 vbene uwẹ yọ. Ogugu, gugu, gugu, gbọn, gbọn, ghi ra kẹ. U vbe gbọn, gbọn jọ wẹ. Survive. Unu mọ wẹ mẹ. Iran enẹ nọ. Ẹ o lare o, vbọ vbe kan ẹmwẹ ọkan na ye na ye? U gbọn yọ wẹ, survive by four children. Ah, amongst whom are Owa na na tie ovbi mwẹ nọ diọn. Ẹfe. Mẹ wẹ wa kpe emọ emwi lele na. Tu wẹ ma, vba ghi rre. La, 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 rre wẹ. Ọgọ, ọgọ wẹ. Do, wa ye keke vbe. Te wo le brother ya egbe. Ya gbe ẹ. Wa ghe mwẹ, obọ mwẹ wa huan, I ma rẹn. I ma ba vbe rẹn ọkpa rẹn eva vbe ọ ghe mwẹ. Obọ mwẹ wa huan. Ẹ o, I ma rẹn. Ẹ o, ẹ o, I ma rẹn. I ma rẹn. Ọghuẹ. Wẹ ọ ye uwu rre ẹghẹ vbenian. Wẹ ya rẹn hẹ? Wẹ ya rẹn hẹ? Wa guan. Wẹ ẹdẹ ọkpa nẹ, ne ọ le bread otuẹ mwẹ emwa na. Ọ na wẹ ne ẹdẹ wa ye do sẹ obọ. Obọ, obọ, obọ. Ọ na wẹ, obọ. Ọ na, wa lo, la, la, lo. Eya wa ye na. Eya wa ye na. Ọghuẹ! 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 Ọghuẹ vbo na yi? Ọghuẹ! Sa! Sa! A gha guẹguẹguẹguẹ ọna, kẹkẹ tẹtẹtẹ. Ẹgẹdẹ bata. Ẹfe gbugbọn gbe, gbugbọn gbe. Ah. Laveze. Ẹfe. Oya ne wa re du wa okue wa, ọmọ rẹ. Do, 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 ya, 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 Mummy, a vbe miẹn ọdọ vbe amwẹ nẹ gu. Egbe, gbe, gbe, wa, wa, gẹ, gẹ, zọ, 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 do, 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 wa. Ọkpa, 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 patapata, ọ, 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 ko, ko. Kuma, kuma, kuma do, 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 ke na sọ. Ẹyọ wa sẹ. De, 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 na, na, de, na, ve, gu, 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 ma. Na gu ma mu. Ẹnu wa ta, ta ibe ka wa. Rhunmwuda uwa, evbare gha re wa na, ẹmwẹ na vbe gbe. Uyi ne ọ khẹke mwẹ, ẹ i gu mwẹ, eke ne ọ khẹke mwẹ a na guan, ọ i gu mwẹ guan ba. Wan, ẹ o, deghẹ rriọ nii, a zẹ otọ ye wan na. Ha? Deghẹ ọmwa ne ọ ye sikọ na wẹ, ẹvbo ebo rre, ọ ma sẹtin mu ye. Ehe, kidi, kidi, kidi mẹ gha mọ na. Ẹfe, e mummy wa vbe understand. Mummy, lock up. Lock up, mummy. Bẹrẹ lock up, bẹrẹ, bẹrẹ wa ye wa wẹ ọ sunu ebo. Ehi. Ọ, kọ, kọ, mẹ nọ ye. So, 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 ma, de, de, mẹ ke, ke, ke ta ọ. Wa, wa ma na, si, si, o, ye, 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 o, bo na. Ke, ke, no, ke, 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 na su, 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 ba na. A gha wa su. A mẹ na su owa na, ne imẹ ta si, ọ ma i la wẹ ọ, ọ wa ma. Ẹ o, a ta, a ta wa, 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 la, wa, la, ghi tu, ghi tu, tu wẹ, ya, ka, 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 tẹrẹ. Wa ta. Vbene a na yi miẹn nian wẹ, ne imẹ ta si ma la wa yọ, te uwa ho ne uwa gbe wan, I gha ye gu nẹ, ẹvbo ebo sẹ. Mummy, ma ni wo lo a mu de sọ na. Ẹfe! Ẹfe! Ẹfe rre evba! Lele, lele, lele. Oh, please, sir. Wait, I Will you follow me down to the station? Ah, make you no drag, drag, drag me like that. Okay, this one, okay, this one na family issue na. Will you keep quiet? Follow me down to the station, you are talking rubbish. I beg you no drag, drag, drag me like that. I think say na settlement una come for. If papa pikin dem quarrel, which one be eke o? Papa, give me, give me, okay, go, when you don't move by. Who has sensation? Who I? Come on, follow me. Ọsẹ ghe o gbe, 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 gbe. Ọna gẹgẹ friendly match. Ta, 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 ta mi ye gbe baba, baba do, ke baba do ye police mu mwẹ. Ah, my friend, follow me. Come to. Give me, give me, give me, give me. Follow me. We are going inside the vehicle. Come on. Wait, wait. You are dropping at the station. Sir? You know you are dropping at the station. Hey! Epa. La wo wo baba, I dẹdẹ sẹtin fi moto vbe na. Are you mad? I say go and drop them at the station. Hey. Epa, egbe mwẹ rrọọ e. Egbe mwẹ dẹdẹ rrọọ e, baba, lahọ. Uyo. Ẹ ma ka vberriọ, sir. Rhisa mẹ. Sir. Rhisa mẹ de Uyo. Daddy, irẹn mwẹ ni ta. Uyo a. Ẹ ma ka vberriọ, sir. Gha khian. Make sure you drop them. La mẹ, wọ Iyafe, ọ kpẹ ne wa do arrest. Ne ra wa arrest, ọ ma kpẹ gbe ban. Vbe kpẹ ni wa do mu wa ban. Okay, madam, wọ wo kẹ chief ọba zẹ? Mẹ de chief nọ na. The chief, ọ wẹ na arrest ẹ. Ọ wo to ghe yin sabiẹ, ọ wẹ ya mu ye hin. Ẹ ma arrest ẹ ba. Oyin ne ma gha. Wa. Wẹ a sẹtin miẹn. Wa ti miẹn o. Dede. Afianma rre evba. Dobọ nọkpa. Ila. Ila. Deghẹ u miẹn ọẹn vbene u ya lu ẹmwẹ agbọn wẹẹ, u miẹn ọẹn. Ẹfe, lare, wa rẹn sẹ vbe ekpa ọghe otọ ghe na, ne u ya mu khian ne ọ rre saplerutu, wa rẹn sẹ vbọ. Ẹghẹ iran do mu mwẹ ba. Ẹghẹ erha mwẹ ghi mu owa vbe otọ vbe saplerutu. I ma rẹn o. I ma vbe iran gba ya dọ ya. I ma rẹn o. Ẹfe, lahọ, vbene u rhirhi ya rẹn sẹ vbe ekpa ẹvbo otọ nii, tama mwẹ, ne u gu mwẹ vbene iran khian na ye na hia ẹre? Ẹfe, wa rẹn sẹ o, tama mwẹ, tama mwẹ, lahọ. Iya, yọ ọmwa, ghe ra yọ ọmwa rua. I ma. Ọma, officer. Yes. Okay, madam. Yeah. Iye. Wẹ do bele mẹ. Gẹ la, la, o. Wa gu iran guan, sẹ ni, ke na ye baba. I gha werriegbe, I gha rrie evba. Eti wa ya admission. Unu gbegbe mwẹ. Ẹghẹ ne iran gbegbe mwẹ evba ni. Ẹghẹ ne iran la evba. Ugbẹn mwẹ na, gie te iran gbogbogbogbo ẹse. Hello. Zaba, as I dey. Madam, I just go for school, abeg. Ẹmwẹ nọ, Iyasi. Ọ wẹ Mister Obasẹ. Ẹ i rhọkpa, but la bu iran die Uselu police station. La. Ọbokhian. Yes. Vbe ya bele ọkhan nọ? Vbe ya bele? Wẹ te wẹ ne I wa sẹ ayen evba. Ma miẹn agbọn wẹ nọ. A de miẹn agbọn wẹ. Ọvbokhan ne imẹ wẹ ne ọ rre evba ne ọ rhie oya ne ọ rre na agbọn ye. Ẹ u na ya bele ẹre rhie ladian. That means wọ rhie ẹtin nian. Dẹ wẹ. Okpia na. Ghẹ ya ho mwẹ o. Ghẹ fi obọ yọ mu unu. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ ma fian akọn ẹdẹ, te ọ fian obọ ẹre aro unu. Akhe ne ọ wu na lẹdin ne ọ kẹkẹ, ọ da mwẹ nuẹn. Akpọmwa gele ẹ vbe ru ẹgbe. Ukperriẹ ne ọ gberra, ẹ i ghi dẹghe odẹ ne u mudia yi. Te uwẹ ho ne u khian mwẹ wu, ne uwa ni wẹ mu owa na, ọnii sẹtin sunu. Awua, fa, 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 fa o. I ya ghe ruẹ vbe erha mwẹ, a ya bu ruẹ yan hẹ. A miẹn wẹ. Mẹ, a khian, u gbe vbe rhọkpa. U gbe vbe rhọkpa. A ghi rẹn de nọ ne otọ na wẹ yan na gba mwẹ ba na. De uwa ya mu emwi wẹ khian. Ọ gia rẹn. De agbọn. Unu ẹ u ye wu mọ vbe. Vbene u guan pra pra na, erha uwẹ ya guan, ẹ a na yo isi yo police khu uwa lẹga wa na. Vbe owa imẹ na, wẹ, eno khian ni mẹ a ru owa imẹ. Ọ rọ vbe orhiọn nẹ. Obọ wẹ wẹ na rrie. Wẹ vbe yere wẹ, ama ne ọ ru ẹwẹ ne ọ ke tẹbitẹ ye ọmwa ne ọ ma fo na ghẹ. Te iyu ẹre owu zobọ awẹ vbo, ne ọ bọlọ ẹwẹ wẹ na. U mianmian uwu ima rẹn. You see? Wẹ dẹ nẹ nian. Erha mẹ na ye tobọ ru. Emwi ne a ru vbe ne ọ kpẹ fua, ẹ i do ta na. Ubi mẹ okun ni a wa de so re, wa to wa do de ma. Wẹ ti rhie ẹre mẹ. Te wẹ ni wẹ, te wẹ ka bọ mu wẹ. Ẹguẹ to, uda, ẹguẹ ta mẹ ne ọ ma họn. Ẹguẹ ta mẹ ne ọ ma họn. Ẹghẹ wẹ vbe rre. Uda, u je rre wẹ, ẹki emwẹ na, u mwẹ mwẹ, a ma ni ghe ọ ya gba ovbe wẹ, ẹ gọọmenti ka rhie mu na. Ne u da ye na ye rhie salary wo na. Uwa, uwa. Wa ya ovbe o. Wa ya ovbe o. Wa ya ovbe. Wa na ya ovbe. Gọe. Ẹgele fo. Wa de ba wa. Isi wa do kpe bọ. Ba wo tẹ mẹ ni. Mẹ. Okpebọ si uwa rrie. Nosaka ye. Nosaka ye nọ tẹgele. Odẹ Nosaka mama. Alabasa tọ. Alabasa ye. A gha rre gha ma yẹn ẹse. Nọ ye na kpọlọ ọghe ọmwa gele. Ẹmwẹ otọ ni, ẹ i tie uwa ba. Rhunmwuda I vbe yo ẹre sin nian, a na wẹ ne I nọ owa ne owa, a de uwa ya mu otọ ni khian, a wẹ de uwa ma na miẹn kue, I ke do tie ye lala yọ, ẹ i na wẹ ne I ka nọ owa nene. Kẹkẹ bọ, ẹghẹ ne u gu wa tie yọ, u wa rhe tie yọ. Ẹfe, vbene uwẹ a guan na nian, ọ ye mwẹ wẹ, u rẹn kpa vbe egbe otọ na na mu khian na. Rhunmwuda erha ma sunu gu uwẹ guan nian, ma wẹ te ọ sunu ye ne wẹ. Iya, Egede, egede, ghe te kan mwẹ. De ne ọ ghi kan wẹ vbọ? U ghẹghẹ mwẹ rhie iyelo vbe obọ. A wẹ ediọn mwa, u ma ye odugbo, ọ wẹ ẹ de sẹ ne ọ fi otọ. Vbe ọ ghi mẹ, afianma ẹdẹ fi mẹ rhunmwuda igba ẹtẹ mwẹ ghẹ gin. Ọmọ okhuo mẹ biẹ, ọmọ okhuo khian mu otọ khian. Gẹ, ẹgu wa ma ke ne na kọkọ wa. Ogoto, ghe ni mẹ ye gha ye nẹ. Ọgọ ni, bọ ra mẹ wa te, wẹ ye church. Nọ vbe sẹ mẹ a. Ẹfe, Ẹfe, a de wẹ mu otọ ni khian nian rere wa miẹn kue. Mẹ miẹn kue, yes. Yes. Yes, because vbene u ya ru na nian, wẹ ho na rhie aro yin wẹ gbere. Rhunmwuda vbene uwẹ ya ru na, it cannot work. I must get to the root of this matter. Yes. Ọkpọkpa ma ta na. Ne, kene ne, bọbọ, kẹbọ ne u khian tie yọ. U rere tie, ghe vbe kene ọ wa tọn, ghe vbe ne ọ na wa, egbugbo ọmwa ni, vbe wa tie ẹre unu rre. U wẹ a fi obọ yọ aro a? Eh? Tọ, uwẹ vbe dia ke nọ tọ. A ma tama mwẹ ghe ototo te eva wi. Ghe ọ ghe ra ọkpa, awọ wi, ọkọkọ wẹ vbe dede ba ẹre. Ọnise. Ọnise, ọ gu uwa gha mu ọmwa kene gha mu ọmwa re, a zẹ egbe ne ẹ ru oko a, Ẹfe. Erriọ nọ nian. A i ya uwa ma rẹn erha ne ọ biẹlẹ uwa. Wa eva ni vbe ọvbi mẹ, wa ma ọdọ wa mwẹ. I khian viọ obọ gbe, ọ na ye lala gu uwa. Ẹmwata guan kan na. Wa miẹn. Wa miẹn. Ẹbẹ, baba wa ta, ẹbẹ, ẹbẹ. Iguan, wẹ zi egbe ne mẹ rhie mẹ ke ne ke de, wẹ zi egbe ne mẹ mọ, zi egbe, ovia, wẹ zi egbe. Imẹ khian toto. Hello? Sir. Mẹ te wa ye nọ. Mo ni ta. Ẹhẹn. Sẹ mi love wa, Musa. Musa. Wẹ ni kọlu wẹ wa na, emi ni wa sẹ ni wa yo ma. Dami wo mẹ nọ sa, wa sẹ mi nọ kọlu wẹ, mẹ ni hian ẹ na. Mẹ ni mi ya ghi ye, ẹ kpata. Owẹ ni je na, so ẹ hian ẹ na. Wo sẹ mẹ yo wa. Hello. Wẹ. Te uwẹ vbe tama ẹn? Musa. Mẹ wa sẹ vbe ne ọ tama ẹn wẹ sẹ. Ọ na. Wẹ mẹ te ta. Hello. Wa ye vbọ khin? Emwi rhọkpa. Ẹ, emwi rhọkpa vbene uwẹ ye na. Emwi rhọkpa. Ne wa ye. Na. Emwi rhọkpa. Uwa bẹghe ne uwa gha gbe oga, uwa rhie fo rhie fi ekpo odọ yọ. Ẹ te uwẹ te gu ọmwa guan. Mummy, ma ha. Te I gha kọlọ mwẹ, kọlọ fo nẹ, hia la. Ọha na, ọha wa mu mwẹ, ha? Ọ ghi wa ru muẹn, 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 muẹn lele ẹzẹ ekẹn ya khian vbe owa hia. Ọ wẹ emwi rhọkpa. Hii. Ewẹ! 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 Osanobua, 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 ilẹ mokpe. Ogun mokpe. Shango mokpe. Lọkun ne I khian gha wẹ ne ọ wu, ẹhẹn wẹ. Ovbubuọtẹ, uwẹ sẹ, I nọ nẹ, ẹre ọ khian. Mẹ ye iran tita ne uwẹ ma miẹn. Ọ mu ne odẹ ẹmwẹ na gua. Asẹkẹsẹkẹ ne odo. Daddy, la o. Wẹ ne te la mẹ na. Iwu! Iye mwẹ. Dọmọ ye. Utọghe! Utọghe! Dọmọ ye! Vbe ọ tie ẹki na, u na ke a si ma vbe emọ ne ukpẹsi ne ukpa. Ogho uta! Gẹgẹ vbe ọni. Ẹ o, ugbẹn ma gi mẹ ye gha ye mẹ na nẹ. Ugbẹn ma gi mẹ ye gha ye vbe otọtọ na nẹ. A biẹ ma biẹ ekhọe dafẹn mwẹ, lahọ. U to ghe. I ma biẹ ekhọe. Ghe baba, ghe baba, ghe baba, ghe baba. Baba, baba. Daddy, la o, mẹ ghẹ ne I ya wẹ. Daddy, kọ, kọ. Daddy, ghẹ mẹ yi gha sọnnọ te kọ, ọ ma gu mwẹ yi ta. Daddy, kọ. Ọkpa ne u da ẹre, ọtẹn ne u ya rhie ya ye unu ma ru, ne u ma ka gbe ọta ẹre. Ọdọ ne emwa ọvbokhan ne ọ gha ru. Ọzọ ma ni tama, a deghẹ u gualọ ẹre, u na ya mu otọ khin. Daddy, la o. Iruẹ na mwẹ ke do kpan. Wa i khian otọ ya ru na. Daddy, ọsẹ mwẹ ọkpa ya ẹre. Ọ ghi miẹn visa. Ọ ma miẹn ighẹ a dẹ ticket, kẹkẹ vbe BTA. Ẹghẹ ya yan wẹ, emwa na miẹn visa gha gbe iran obọ. Te iran gbe egbe iran. Daddy, ọnii zẹ mwẹ ne I mwẹ ne I yin, Daddy, la o. By the way, ọmwa ne uwẹ kha na kha na. I just said, call Daddy. Daddy, call now. I just said, I'm not piano. Yeah. Where is he now? I go reach France. Do you trust him? Ah, you can't go and trust him. You trust him? He's such a nice guy. And forgive me. I bless you. I bless you. I don't know what to take, but try. Ami Samaria. Wẹ gha tuẹn, ọ i kakabọ gha do a mose. Wan, wa na guan vberriọ ni ẹ, ọ te mwẹ ka mose. Wẹ ni fua. Dọtuẹn ne ọ ka mose, ọtuẹn ne ọ ru vbene a gba gbo yi kẹkẹ ni. Ẹghẹ ne u na gha wu nẹ, wẹ mẹ ghe gha ye. Emwi ne ọ ye okhuo khuo okhuo tie iba. Ẹ ọghọ ni sha, I like ẹre. Ọ miẹn egbe ne pukẹpukẹ vbene a ghe onisan ọmọ na da biẹ ni, ọ ma sẹ ne a ya wu. Wu nu wẹ, ẹ gbe pukẹpukẹ vbene onisan ọmọ na da biẹ. La dughe fo ne gu viọ mẹ gu viọ la wa. Vbe ọ yọn oko dia, a gu mwẹ fẹko ghẹ, ọ ya rre ghe ọtẹn rẹ o. A ghẹ 4 flat na ghẹ, make sure u lie kẹ ladian, come. Sato, miẹn, a do kpa. Egbugẹ Efosi. Miẹn. Mẹ gu mwẹ susu wẹ. Wẹ sẹ, a do sẹ wa. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Kọye. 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 Wa na khian egbe okhian vbenian na, ẹ? U ma vbe tama mwẹ wu dee, u sẹ eko nẹ ku egbe mwẹ, ẹghẹ na ya ye egbe tie la sẹ. Ẹ? Iye la wẹ gui. I ma ro khama wẹ ọkpa ghi dee. Erriọ inu obọ ya ni Nigeria na ye nọ. Kọye. Wẹ tama ọvbokhan wẹ u rre. Ẹ? Dọvbokhan nọ nii. I wẹ dọvbokhan nọ nii. La, ọtẹn mwẹ rriọ nii. Gu nuẹn nọ kẹkẹ ni. Gu nuẹn ni. Iye, Ọdisẹ. Ọdisẹ, te wa ede na. A wẹ na fẹ kota. Ọ gha mwẹ, ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Ẹ, boghian. Sato. Ẹ, vbe mwẹ, u de vbe gu mwẹ a? Ẹ, boghian vbe mwẹ, boghian vbe mwẹ. Ẹ, ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Boghian. Ẹ, boghian vbe mwẹ. Ẹ, boghian. Ẹ, ọyẹn mwẹ sẹ rre o. Ọyẹn mwẹ ọmọ ne ọ sẹ mwẹ. Ọyẹn mwẹ sẹ rre. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na gbọn lọghọ mwa gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na gbọn lọghọ mwa gele. A ma gie okhian ne I wa khian ebi o. A sẹtin soso le kaludo. Ne ọ miẹn egilẹ ne ọ re ọye. Yere ọmwa ka mu ẹre yi nẹ o. Ọyẹn mwẹ sẹ ọmwa ne ọ miẹn egbe imu. Iran wẹ ọtuẹn rre, ẹmwata na. Ẹn, a wẹ rre a? I ma rẹn o, a deghẹ rre. Iye vbo, ọ rre owa. Irẹn ọmọ ni gu iran tu ye. Iya! Ọghe mu zẹ imẹ hia. Wẹ vberriọ nia. Satan, mẹ ne uwa gba guan mwa. Ẹ, ọmọ rhọkpa. Kọye, latasi. Iran ọmọ na biẹ ẹse. Ọ vbe mwẹ. Te wa ye wẹ ni khin. Lare, lare wẹ wa. Ẹzẹ ye Osato amwẹ, Osato amwẹ. Osato amwẹ. Sato. Ke bọ ọvbokhan na biẹ họn. Tota, tota ni ya tie ọse wẹ gbe. Ọmọ, message. No. Hey, Ẹdo wa ye. Koyọ. Ovbi ikpẹdẹ ya wa ye na. Ọmwa na te gualọ mwẹ. La o. Koyọ. I love you o. Oh, yeah, yeah. Yes. Oh. Mind the change. Ah, you know. Ah, man. Koyọ. So what do you want to 3 days? Oh, okay, me you want the rest. Yeah, how fine. Koyọ. But yeah. Avbe manager na kpọnmwẹ Osanobua, ọ khian wẹ avbe ya rre. Ah, Koyọ. Show the living God. Ah, I have good news for you now, you know. Kọ, idiẹn mwẹ ye iwinna o. Kọ. I te wẹ a do miẹn erha ẹkẹ kpa. Koyọ. Ma do plan na vberriọ. My baby. Ah. Honey, ya miẹn wẹ. Okay, I dee. Now, I dee, bamọ. Ana hẹn. I will explain to you later, yo. Wẹ mimi ẹ, wa gha khọkhọ, wa gu ya ọghe ya vbe du rhie gu mwẹ fiẹfa. Ọ ni rhie nuẹn miẹn. Wẹ sẹ, a ma yọ ẹ. Mi a do. Wẹ, la ro mwẹ. Okhuo, ẹ wẹ. A ru yin mwẹ ne u khian gha ye ọtuẹn yin na. Ovbi ọmọ ruẹ na yin ẹn da wẹ, u na guan, ọnii ọ ghi hẹn. Ọnii ọ ghi hẹn. La sẹ, ọnii wa kọsẹ. Da ru yin mwẹ ne ọ ni hin na. I wẹ da ru yin mwẹ ne ọ ni hin. Ẹ unu na ya kha gha gha re. Ẹ unu ya kha gha gha re. Sato amwẹ. Agbọn dọfua. Sato amwẹ. Iye wa sunu yi. Ha? Vbene I wa ye rre agbọn na, I gha sẹtin bẹghe emwi ọkpa ne ẹ ma ne u gha ruẹ ne I hunwan. U gha ho ne imẹ vbe uwẹ ghẹ gui vbe mwẹ. U gha ho ne imẹ vbe uwẹ ghẹ gui. Ẹko tama okhuo ne u mu ye owa, wẹ ne ọ rhie ẹghẹ. Awa! Iye. Awa. I wa wa. A deghẹ rhunmwuda Ẹdo wa ye wẹ na tae, mẹ sẹtin rhie Ẹdo wa ye. Rhunmwuda, ọ ye school sẹ mwẹ gbe. Gbọn! U rhie Ẹdo wa ye, ọ gu ta. Ọ gu wa ta. Hey! Salo. Yeah, I have my money to do my fucking thing, you know. Yes. I don't give a damn, yes, man. Iye ọ̀rọ̀ bá mi wò. Ọ̀nà ẹ̀dí àgbò ìwà ló kọ́ kúta ẹ̀dí ẹ̀dí náà. Ọ̀tẹ̀ náà tó bá ẹ̀sùn kò nọ rí ẹ̀. Ewu. Vbe vbọ ya mwẹ khian, ovbi ẹmwẹ kevbe emwi tama yellow. Vbe vbọ ya mwẹ khian, ghe mu inu uan o. Ee, oko, vbe vbọ ya mwẹ khian. Oko, vbe vbọ ya mwẹ khian, ovbi ẹmwẹ kevbe emwi tama yellow. Vbe vbọ ya mwẹ khian, ghe mu inu uan o. Ee, e Osanobua. E mu uwa hẹn. Ẹ emwa na khian do mu uwa hẹn o. Ẹ emwa na khian do mu uwa hẹn, mu uwa hẹn. Ẹ emwa, u rhie, ẹ o vbe rhie. What have I done? After all I did for you, I sold my father's land because of you. Emwi ne obọ na ye. Just like that. So, ya wa gbe egbe uwa nian, ba nọ okpia ma ghi zẹ ruẹ ya. Huh? Daddy! Daddy. Yes? I ma lele ẹmwẹ ovbi Ẹguoseleke nọ, Daddy. Yes? Ne ọ ma gbe mwẹ rhie otọ lele, Daddy, a ru mwẹ egbe. Ọnii rhie ma wẹ nẹ nian wẹẹ, a i mu ẹtin yan ima ne ima na agbọn, Osanobua ọkpa ẹ ra mu ẹtin yan. Come on, shut yourself, be happy. Come on, get up, get up, get up right there. Cheer up yourself. Daddy, Musa, I love me. Yes, he forgive me again. I will go for my death, but I will never forgive him, Daddy. God will pay him back. God will pay him back. Daddy. Cheer up yourself, be happy. Okay? Ikpọnmwẹ Osanobua ne ọ rhie wẹẹ, wẹ ọmọ ne ọ kakabọ tie ebe ẹre okhuo. Very soon, you will land up. Osanobua ta ẹre ne Osa na ẹre ọ wẹẹ, emwi rhọkpa i da yi, ẹvbo rhọkpa i da yi, ọ ye ukpuru ẹre dee. Very soon you will land up. The moment you land up, you are okay. Wa mu ina ne ba mu ino nọkhua. I gha fẹlẹ, come on, child. I will never laugh again. No, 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 no. You see, my dear, I want to tell you a story. I want to tell you a story. Okhuo ọkpa gha rrọọ. I forgot her name now. She was my businessman. You know, on my business in my own, God fortunate me. Did you know okhuo na betray me? Today, this is me. Ẹ i ma yan wa mẹ. Irẹn wa Abuja, irẹn Eko, irẹn ẹvbo ebo. It's always like that. Come on, child. A ma khian okhian nẹ, I wa khian ebi o. A sẹtin soso le kaludo. Ne ọ miẹn gilẹ ne ọ re ọye. Yere ọmwa ka wẹn de yi nẹ. Ọyẹnmwẹ sẹ ọmwa ne ọ miẹn egbe imu. Baba, no shake, relax, relax. Aiza! Abeg, give me pass, make it pass. Baba, Baba, you too much. Today go good o. You go seke o. You go seke. Aiza! Wetin dey happen now? Area. Daddy o. Mama Leke. Baba o, we dey with you. Give nọ kọta ye o. Gẹgẹ ne uwẹ ye. Gẹgẹ ne uwẹ ye. Gẹgẹ ne imẹ ye. Kevbe ne irẹn ye. Kha ghi ikpia ye a. Vbọ sunu yi? Kpẹn vbe, ghi mu ẹwe, ghi duẹ ghe la. Awa! Open up, my guy. Ke be ọkpa, nọ, ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ke go, te ra mwẹ ya. Ghi ya mu gha rrie ẹvbo ebo. Ghe ba na nian. Gidi boy, ghi rre nẹ. Ọ na do, ghi do fọ, kọ ọtẹn mwẹ. Ghi mẹ gather ghi information nia, nia wẹ, ghi ya khuẹ, gha wẹ, ghi vbe party vbe wiye. Awa! No wahala. Go scatter now. Dem dey tell man. Go scatter. No wahala, we go show there. For this town. No seke for there, no be this town. I ghi ya nọ. We go enter there. Scatter na, dem dey tell man, na one time na. I want make we tell them say, kind and water get the same color, but na the different work dem dey do. Give na ya yo wa. Tiwe ni wa do. No stress, no stress. Baba, we dey with you. Nothing dey happen. Daddy o. Baba o. Daddy o. Daddy o. No seke for them. You bow. You are too much. Baba o. Baba, you too much. You too rugged. That day, that day, blood go shed. Wetin dey talk? Wa wa. Wa wa. Epa, kepa, kepa ti ma. Unu wa nọ? I mama ene, kevbe nọ nọ gbe o. Awe pa, pa, mi mo kẹ mẹrẹ, ma na ye, ma na ye pa. Eh? Move. Epa, party, party ma, party ma, ma. Move. Move. Oh, ghi mu ebi ẹdẹ. Ma, eke ne wa mu, ghi mu gberra ma. Ai ma, ghi ma na nọ ẹ. That small, small rat. Ọnọ wa su, this one, he insult ma. I invite wa vbe kuna. Pa yẹn ma lele rre. Yẹn mẹ lele rre. I invite you personally. Bros, gia wa soso do a. Soso do a. Eh, na wa soso do a. Papa, forgive that one. Wẹ? Eh, papa, papa, ti. Wẹ bẹghe iyeke wẹ. Wẹ bẹghe iyeke wẹ. Bros, no be so, so. Follow, follow, tell them. Oh, chairman. Wa, wa, sẹ wẹ wa fọkọ. Eh? Edin na te gba nẹ, wẹ rhie emwi ya wa na. Ei, ei, ei. Come on, come on, come on, leke. Come on, come on. Come on, rhie, rhie, rhie di wa. Ọnise. Hey! Ma nẹ ne Shema ta. Ọnise. Gẹ, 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 gẹ. Shema, Shema, Shema. Ba, gunu ẹ. De vbu wa te ya si vbe gboa. Ọ nẹ ne Shema ta. Wẹ ma bẹ ghẹ wian. Shema, sọni a. Shema, Ọnise. Ah. Shema. Uwa mose. Ma kan ovbi Osa. Uwu ne ọ dọ ma ma gbe. Ẹ ye vbe ima na. Ẹmwẹ ma. Gualọ. Ẹmwẹ ma. Wa vbe Johnny kha. I ma sẹ na mu oyi titian wẹ. Avbe ne Osa ne ọ ga. Point of correction, ẹmwẹ ma. I ma tama wẹ te avbe ne Osa khare. Ah, ta lu nu yan. Ẹ tuẹ avbe ne Osa khare. Point of correction. Wa ghi ne Osa khare, u rhie oke rriọ amẹ nẹ, ẹ tuẹ avbe ne Osa khare. Si a re, ya miẹn ne I gualọ nẹ vbe ẹgbẹe ẹre, eke ne ebi na rọnmwẹ rhie rrọọ. Ẹmwata, mẹ te wẹ ma rẹn, te u ma na rhie ukoko iyare ne Osa ye uhunmwu vbe na contract work. I tama ruẹ, ene Osa khare ne u miẹn ni, u ga mwẹ nọ, a i ye obọ gba yan. Ọmwa ne ọ sẹtin khuokhuo ne ọ zẹ agbọn ma rẹn fua, ọghọmwa ima lughaẹn. Mẹ wa vbe mwẹ vbe orhiọn ghe rriọ vbe ru mwẹ. A wa, a ẹgbẹ gui ovbi iye. Te u ma rẹn, koyo. Ene Osa yẹn gele vbo. Ọzọ rre emwa sin, ọ wẹ iran sẹ owa ni ẹdẹ ye ugbọ, but mẹ i ye ẹmwẹ yi because ọ vbe ru. Ama. Koyo. Ovbi ẹre ọ da dina. Ọkpẹ ni sẹ emwa sin. Ẹmwẹ hia ne uwa wa ta sin, erriọ vbe ya ye. Uwẹ sẹ. Usun mu ẹwu, otu ọgbuẹ. Excuse. Pardon. Pardon. Yes. Hello. Hello. Ẹdẹ wa ye do, sir. Ẹdẹ wa ye. Ati o. No, sir, fire. Dọmọ. Dọmọ. Ẹdẹ wa ye. Ẹdẹ wa ye. Ẹdẹ wa ye. Ẹdẹ wa ye. My friend, my friend, excuse me. Excuse me. Dọmọ. Yes, no problem. Owẹ na Ẹdẹ wa ye. I wa kakabọ wa rhie abẹ ẹre. Ne u la ghogho. Agbọn na, orhunmwu ọkpa rrọọ ne ọ fo na. Ọ ma na i kẹ ye ose, ọ i kẹ ye uyinmwẹ. I don't know what you are talking about. You are doing also. Ne ọ khin otọ ne ọ ya rrie ẹvbo. Wẹ ne Osa gha re. U ma rẹn wẹẹ vbe agbọn na, ẹmwẹ eke ne a mu agbọn rrie, ma ne emwa ne agbọn, Osanobua ye ima ne a vbe do ye obọ kan ẹsẹ ra, ọ sẹ ne Osa gha vbe a rrie owa. You think you can do that one to my own daughter? Ọ khian otọ imẹ ne uwẹ ya rrie ẹvbo ebo. U sẹ evba nẹ, u na abandon nẹ. Just like that. Huh? Epa, lahọ, lahọ, lahọ. Will you keep quiet? You see your problem? Ọmwa ne ọ ru emwi dan nẹ, ọ vbe admit ghi irẹn ru emwi dan ọnrẹn, ẹ sẹ emwi dan. Wẹ rẹn ghe ọvbokhan uwẹ ne ọ wẹ na lẹ. You see, wa ni biẹ Canada miẹn na. Ọmwa na bu uwa dee, you will not get to listen. Okay, look at you now. Just look at you. Just look at you. Deghẹ ghi wẹ Osanobua ru ẹse, obọ mwẹ mu igho. Wa ya ru ovbi mẹ ne iran ye. Ovbi awẹ khin. Ovbi Mafidọn. Mafidọn. Ne ọ sẹ kherhe. What? Ọnii gbe uwẹ? Akpọ ma ru ẹgbe. Will you get up right now? Get up! Ma vbe rre agba gẹdẹ wẹ vbo nọ. Mafidọn bi wẹ, wẹ na yin yanghan yanghan, vbene ikhuẹn rria wa. Dọlọ uyinmwẹ yi, erha ma gbe. Ẹviẹ, ma ẹvbo ovbi ọse mwẹ khin. Ọ gia ta. Do mu ọsa wa. Do wa ye. Do wa ye. Do wa ye. Ọni sẹ ne ọ ya bọ ruẹ, vbene ọ vbe ye iran ni. Do wa ye. Iya. Gbagbe, gbagbe. Gbagbe ne u ya bọ ẹre. Give him a second chance. Daddy, forgive me, forgive me. Gbagbe, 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 my dear, gbagbe, gbagbe, gbagbe. Daddy, wo vbe dẹrẹ o. Ọtọ ya fi mu nẹ. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Gbagbe, gbagbe. Emwi ọkpa na miẹn agbọn na dẹ. Iye uwẹ ne ọ biẹ uwẹ, ukpeme ẹre ọ gbe vbe odọ erha nọkhua ne ọ biẹ uwẹ. Emwi kherhe ọ si ẹzọ, a na wa ghi rhie mẹ. Mẹ wẹ emwi ni o. Izẹ ne irẹn wan ye erha nọkhua. Iguẹ mwẹ bu olua, erha ni ni iguẹ ni ọ na kue. Eh? Ọnise, Ọnise. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakan. Iwinna Osa nọ. Aro vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na gbọn lọghọ mwa gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakan. Iwinna Osa nọ. Aro vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na. agbọn lọghọ ọmwa gele. Ama.